Hola, hola. Buenas noches, ¿cómo están mis amigos de YouTube? Buenas noches, aquí les saluda Rosy Alvarado. Espero que hayan tenido un bonito sábado. Vamos a ver, creo que tengo mucho brillo. Ahí. Creo que me miro no muy brillosa, no muy brillosa. Cuéntenme, ¿qué están haciendo a estas horas? Bueno, ya son las 10:30, ¿verdad? Ya es tarde. Yo salí, como les dije ayer, salí a vender mis perfumes, a hacer unas entregas y gracias a Dios me fue muy bien, muy bien. Y pues aquí haciéndome un té. Antes de todo, quiero decirles que, bueno, no soy doctora, nada de eso, ¿verdad? Pero les dejo esta receta de este té que me lo han preguntado mucho. Yo este té lo estuve haciendo ahorita en el tiempo que yo me enfermé. Es un té que mi mamá hace allá en Guatemala, un té que ella siempre lo ha hecho y pues ella siempre me lo ha recomendado a mí. Y entonces quise compartir la receta con ustedes, a todos aquí mis seguidores de YouTube, a los de Facebook, Instagram, a todos los que me siguen en mis redes sociales. Quise compartirles aquí la receta. Espero les guste y que ustedes lo puedan hacer. Es un té natural, no hace daño, es de fruta, pero no soy doctora, ¿ok? Así que si se lo hacen es bajo su responsabilidad, pero no es malo. Ustedes saben que todo lo natural no es malo. Ok, yo aquí tengo una naranja. Lo que van a hacer es hacerla en rodajas. Tengo también 2 ajos. Mira, aquí tengo 2 ajos que le llaman en inglés garlic. 2 ajos, se lo ponen. Ahorita van a hervir. Aquí tengo ya el agua hirviendo. Puse 2 ajos, un pedacito de canela. Es un pedacito pequeño de canela. Un pedacito de jengibre. Miren, bien chiquitito, un pedacito de jengibre. Lo que van a hacer es que lo van a hacer en pedacitos chiquitos. Aquí salió el jengibre, se lo ponen y van a hacer en rodajas la naranja. 2 pedazos de naranja, orange, 2 naranjas. Se lo ponen al agua. Y aquí tengo hierbabuena. Lo que van a hacer es, bueno, yo la tengo así ya seca. La pueden comprar así, a veces las venden en las tiendas frescas. Si la encuentran fresca le pueden poner 2 hojitas. Pero como yo la tengo así, o sea, ya seca, le voy a tantear tantito. Así miren, un poquitito de hierbabuena y se la ponen. Hierbabuena. El limón, aquí tengo un limón también. Ya le puse las 2 rodajas de naranja. Me sobró esta porque nada más son 2 rodajas. Hierbabuena. 2 ajos. 2 ajos y un pedacito de canela. Que el agua esté hirviendo cuando ustedes ponen todo. Ahorita va a empezar a hervir. Y hacen en rodaja el limón.
igual 2 rodajitas de limón. 2 rodajas de limón. Este té es bueno para los que, o sea, cuando les da una gripe, como ahorita que está el COVID-19, ustedes saben que tienen que tomar cosas calientitas. Y este té es muy bueno. Este té les ayuda a sacar las flemas y también les ayuda con lo de la garganta. Y vamos a... qué rico huele, como un ponche, como un ponche. Y los ajos, ustedes saben que el ajo es muy bueno. Es muy bueno como un antibiótico. Te mata muchas cosas, o sea, como las infecciones de la garganta y las flemas y todo eso. O sea, este té te ayuda cuando tienes gripe, o sea, un té calientito y luego tiene un sabor por el ajo. Si no les gusta, pueden ponerle miel, una cucharada de miel, lo pueden endulzar con miel y ya se lo pueden tomar lo más calientito que ustedes puedan. Este pedazo de limón se lo voy a exprimir ya de último, ya cuando ya esté bien hervido todo, le voy a poner este limón. Y vamos a esperar aquí. Tuve un día muy cansado, me fui como les dije, a hacer la entrega de mis perfumes, a ofrecer mis perfumes y pues acabo de llegar y ahorita me estoy haciendo este té porque ya no estoy enferma, pero yo me lo hago porque como ustedes saben vengo de la calle y también, o sea, para tomar precauciones, porque hay que hacerse su té de jengibre, de hierbabuena, té verde, té de manzanilla. O sea, hay muchos tés que se los recomiendo para que ustedes se lo puedan tomar siempre en las noches antes de irse a dormir. Y me han preguntado en Facebook qué tés te estuviste haciendo y le digo, ok, voy a grabar en YouTube y ahí les voy a dejar la receta de este té para que ustedes se lo puedan hacer. Y pueden comprar aspirinas. Aquí tengo aspirinas también. Aspirinas. Si tienen alguna gripe ahorita o si piensan que es el COVID-19, háganse en este té y le pueden poner aspirina. Ahorita, cuando ya está hervido bien todo, de último le van a poner 3 aspirinas para que se deshagan en el agua. Que se deshagan y ya luego ustedes se van a tomar ese té. Pero como yo ahorita estoy sana, gracias a Dios, ya me recuperé. Ahorita lo que quiero es nada más el té. Pero yo le voy a poner una aspirina nada más. Una aspirina por si las moscas, ¿verdad? Entonces me voy a tomar mi té con una aspirinita nada más. Se la voy a disolver ahí entre el agua y me la voy a tomar con el té. Pero si están enfermos, les recomiendo que le pongan 3 aspirinas y que estén tomando este té constantemente calientito y verán que se van a sentir bien, les va a curar, se les va a calmar lo de la garganta. Pero si siguen ya muy enfermos, les recomiendo que vayan al doctor. Estos tés son saludables, son naturales, que te pueden ayudar a calmar, o sea, y la aspirina, si te vas sintiendo mejor, qué bueno.
Pero ya si te sientes muy mal, necesitas ir al doctor. Lastimosamente yo estoy muy triste porque esta enfermedad del COVID-19 se están muriendo muchas personas y me quedo así como digo, oh no, Dios mío, ¿cuándo se va a ir esta enfermedad? Muchas personas están perdiendo a sus seres queridos, familiares y pues eso me entristece porque digo, Dios mío, y solo Dios puede desaparecer esa enfermedad y pues mientras hay que curarnos, hay que tomar precauciones, pónganse en sus máscaras, lávense bien las manos constantemente, tomen sus precauciones, es lo único que yo les puedo decir, que tomen sus precauciones. Aquí les dejo mi receta de este té, acuérdense, 2 pedazos de naranja, 2 ajos, un pedazo de canela, un pedacito de jengibre y 2 rodajas de limón. Y de último le van a poner este pedazo de limón, le van a exprimir el jugo al té. Y si están enfermos le van a poner 3 aspirinas acá en el té. Yo ahorita le voy a poner una nada más. Una porque este té no es malo, yo siempre me lo hago en las noches, me lo tomo. Y también les recomiendo que se hagan gárgaras de agua de sal, que le pongan poquita sal a agua hirviendo y que se hagan gárgaras. Cada vez que se van a lavar los dientes, gárgaras de agua para que les limpie la garganta también. Espero les guste el té y que ustedes lo puedan hacer en su casa. Ya van a ser las 11, yo a estas horas despierta, muy cansada, ¿no es cierto? Sí, me siento cansada, tuve un día excelente, extraordinario y muy excelente, un sábado muy bonito. Espero que ustedes también se la hayan pasado muy bien al lado de sus familias, que hayan convivido con su familia en sus casas, que hayan tomado sus precauciones y que se la hayan pasado bien y que estén bien. Yo tuve un día excelente, muy bendecido por Dios, gracias a Dios, y aquí haciéndome mi té antes de irme a descansar, que así me siento muy cansada. Un poquito nada más, un poquito. Y quise bajarles esta receta aquí a mi canal de YouTube para que ustedes puedan hacerlo y que les ayude. Espero que les ayude, que si están enfermos, que van a ver que este té les va a ayudar muy bien, les va a bajar, o sea, el dolor de garganta, se las va a calmar y probablemente se les quite. Y no se olviden de comprar sus aspirinas, las aspirinas son buenas. Espero que ustedes estén bien. Y yo aquí haciendo el té y grabando en YouTube para todos mis seguidores. Espero que dejen sus comentarios. ¿Qué les pareció el té? Espero sobre todo que les ayude y que lo hagan en su casa. Es un té muy bueno, se los recomiendo. Yo este té lo estuve haciendo y lo seguiré haciendo siempre. Ahora que regrese a trabajar en las tardes, antes de irme a dormir, hacerme mi té con una aspirinita. El ajo es muy bueno, muy bueno. Es como un antibiótico, te desinflama aquí la garganta.
como les digo, si no les gusta, solo así le pueden poner una cucharada de miel. Una cucharada de miel, endulzarlo y así les va a pasar. Y el limón les ayuda a quitar un poco el mal sabor del ajito. De los ajos, ¿verdad? Que yo a todos les digo con cariño, ajito. Así es, mis amigos. Espero que estén bien, que se cuiden, que tomen sus precauciones, porque uno dice no pasa nada, pero sí pasa. Así que tomen sus precauciones, cuídense mucho. Y también muchas gracias por ver mis videos, dejen sus comentarios. Y yo muy pronto les voy a responder a los comentarios. Espero que les guste mi video. Esta es una receta más de Rosy Alvarado. Muy pronto les voy a tener más recetas. Ya está quedando este té. Ya está quedando el tecito. Y un colador para que lo pongan a licuar, para que no se le, a colar para que no se le vaya todo lo que se le junta aquí. Y también no se olviden de tomar sus vitaminas, tomen vitaminas. Este té es muy bueno, les va a ayudar mucho. Y sobre todo que les guste. Tiene un mal saborcito por el ajo, pero por eso se le pone el limón de último. Y una cucharada de miel. Le pueden poner una cucharada de miel. Lleva canela, 2 ajos, 2 rodajas de limones, 2 rodajas de naranja, un poquito de hierbabuena, una aspirina y este pedazo de limón exprimido de último. Ahorita le voy a poner yo una aspirina porque nada más necesito una aspirina. Aquí se va a deshacer la aspirina que puse. Y ahí está quedando mi té. Ahorita voy a ver si... Miren. Así está quedando el té. Bien hervido. Huele como ponche. Mire, y así está quedando el té. Ahí está hirviendo todo. Bien hervido y la aspirina que le puse ahí se va a deshacer también. Y aquí tengo listo el limón que le voy a poner. Acuérdense que lleva 2 rodajas de naranja, 2 de limón, 2 ajos, un pedacito de canela, un pedacito de jengibre y un poquito de hierbabuena. Si tienen en hojitas así le pueden poner 2. Yo la tengo aquí así ya seca, le puse un puñito lo que agarré. Y ya que hierva bien. Y de último le pongo el limón y la cucharada de miel. La miel es al gusto, si ustedes gustan. Así está quedando el té, bien hervido. Y sobre todo acuérdense, no soy doctora, nada de eso.
pero es un té saludable, natural, que no hace daño, de frutas y el ajo. Así va a quedar el té bien hervido y ahí ya se deshizo la aspirina. Ahí está hirviendo. Y ahora ya agarró colorcito. Y ahí está todo. Ok. Espero no se me corte el video. Ahí está. Así es, mis amigos. Aquí dejándoles la receta de este té. Espero que les caiga bien. Yo sé que les va a caer bien. Es un té natural. O sea, no te hace daño. Pero no soy doctora. Nada más quise aclarar eso, que no soy doctora, nada de eso. Se lo van a tomar bajo su responsabilidad de ustedes. Pero como ustedes saben, es algo natural. Natural. No es malo, no es malo. Ok, yo pienso que ya quedó este té. Aquí tengo mi vasito. Ya se deshizo la aspirina. El ajo. Y este té se lo pueden hacer a toda hora, en las mañanas, en todo el día y en la noche. Calientito, calientito. Pueden hacer una olla más grande. Yo hice esto porque ahorita es lo que me voy a tomar y me va a quedar otro vasito para mañana temprano y ya mañana vuelvo a hacerlo. Ya quedó este té. Ahora lo apagamos. Se toma calientito, calientito. Wow. Vamos a agarrar aquí. Y lo vamos. Ahí ya. Ya quedó. Ya quedó. Ya quedó aquí el té, un té calientito. Y por el sabor que tiene por el ajo, yo le voy a exprimir este pedazo de limón. Este té para los que tienen gripe o no, cualquier gripe, tos en la garganta, o sea, inflamación de garganta. Este té les va a ayudar mucho. Le pueden poner una cucharada de miel, pero yo en esta ocasión no le voy a poner. Ya le puse limón y luego viene la miel, pero yo no le voy a poner miel. Y quedó mi té. Quedó el té y un colador para que lo licúe. Aquí quedó el té. Espero que si les gusta mi video, pongan sus comentarios. Quiero saber qué piensan acerca de este té, si les cayó bien. Quiero saber porque yo sé que les va a caer bien, yo sé que les va a ayudar. Y espero que lo puedan hacer. Es un té sencillo que lleva naranja, 2 ajos, canela, jengibre, un poquito de hierbabuena, el limón y es todo.
Es natural, todo natural. Y de último, la rodaja de la mitad de una rodaja de limón para quitarle el saborcito que tiene del ajo. Y también una cucharada de miel. Yo no le voy a poner miel ahorita porque no sé, casi para la miel casi no. Pero como ahorita, gracias a Dios, no estoy enferma, nada más quiero un té así calientito para tomármelo así. Pero los días anteriores sí le estuve poniendo miel. Una cucharada de miel y la aspirina. Acuérdense que si están muy enfermos, póngale 3 aspirinas. Yo ahorita le puse una porque es la que necesito nada más para, ustedes saben, tomar precaución y pues para ahora sí, para no seguir enferma y no enfermarme otra vez. Ahora en adelante me voy a estar haciendo mis tés calientitos. Esta fue mi receta del día de hoy. Una receta de Rosy. Espero les guste. Y no se olviden, si les gustó mi canal, de ponerle like y suscribirte a mi canal. Y a poner a Dios en primer lugar en todo lo que hagan. Hagan el bien sin mirar a quién. Ok, mis amigos, espero que tengan una feliz noche, que hayan tenido un bonito día, que todos estén bien, que se la hayan pasado muy bien y sobre todo que estén bien de salud, porque mi corazón se pone muy triste al escuchar, o sea, tantas personas que están falleciendo de esa enfermedad, o sea, eso me pone muy triste a mí. Digo, Dios mío, ¿cuándo se va a terminar todo esto, verdad? Esperemos, pidiéndole a Dios que muy pronto se vaya esta enfermedad y que nos proteja de todo esto que se oye y sobre todo acuérdense a poner a Dios en primer lugar. Sin Él no somos nada y tomen precauciones. A veces uno dice no pasa nada, pero sí pasa, mis amigos, sí pasa. Así que tomen sus precauciones, abríguense bien porque por acá ya llegó el frío. Abríguense bien, protéjanse y tomen precauciones. Es lo único que yo les puedo decir, que se me cuiden mucho. Espero que estén bien y ya mañana les tendré otro video. Esta es mi receta de hoy, un rico té muy saludable que ustedes lo pueden hacer en casita. Un té que te va a ayudar para la tos, para la flema, para todo lo que tenga que ver aquí de la garganta. No se olviden de las aspirinas y también si pueden comprar con el Terraflu. Si tienen sobrecitos de Terraflu, le pueden poner aquí también a este té y les va a ayudar mucho. Espero les guste y le pongan like y que se suscriban a mi canal. Dios los bendiga a todos, los quiero mucho. Feliz noche y arriba ese ánimo, no se me pongan tristes. Lo que yo estoy ahorita es un poco cansada. Me levanté desde la mañana, estuve haciendo cosas con mis perfumes y todo eso y se me fue el día completo. Pero gracias a Dios ya estoy aquí en casa compartiéndoles mi receta de este té muy saludable. Espero les guste y nos vemos pronto y feliz noche, y se los voy a poner aquí para que ustedes miren cómo quedó el té. Vamos a ver, espero no se me corte el video. Y así quedó el té. Miren, ya se bajó todo. Ajo, canela, hierbabuena, naranja, 2 rodajas de limones y un pedacito de jengibre, pero lo van a picar. Y la hierbabuena y el limón exprimido de último. Y así quedó el té. Un té calientito. Este es mi té del día de hoy. Así quedó. Un sabroso té para que ustedes se lo puedan hacer en sus casitas.
Si están enfermos, espero con todo mi corazón que este té les ayude. Yo sé que les va a ayudar, espero que lo hagan y que se cuiden y que tomen precauciones, mis amigos. Acuérdense, no es un juego esta enfermedad. Sí está esa enfermedad. Uno dice, no pasa nada, sí pasa, mis amigos. Así que cuídense, les deseo lo mejor y sobre todo hagan el bien sin mirar a quién. Dios los bendiga a todos, que tengan una feliz noche. Nos vemos pronto, bye bye. Los quiero mucho. Bye bye.